Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai kaisa job fair ni chini Tripura o. Friends song, o job fair o je koyekta post, prai 352 ta post. Friends song, omo wngkha, o job wngkha private sector o ba private, besorkari khetro o, o job twlangjaknai, chini job fair ni bisingtwi. Job fair no twlangjak, obono songchaknai wngkha Model Career Center, hai khe NCS hwno, obo chini Tripura o wngnai online twi job fair wngnai. O online job fair wngnai phainai 3 tarik tei 6 tarik October o, 3 tarik ni simi 6 tarik October jora wngnai. Video call hai khe telephone call ni bisingtwi borok nanai, phungni 11 ta ni simi sarikni 5 ta jora. Hinkhe friends song, o job fair o participate khainai hinkhe nwng tini 26 tarik ni theke phainai October ni 2 tarik jora, 3 tarik ni swkang 2 tarik jora norok online o apply ma khainai. Apply khaitini kunu fee nangya, pura free. Mobile bai no apply khaimanno. Hinkhe ang phunuknai bahai khe apply khainai, norok pura painai di. Norok jodi no o post no apply khaina muchungkha hinkhe follow khaidi. Hinkhe chini post hwnkha hinkhe o jaga o 1 number o tongo SBI Life Insurance Cooperative Ltd ba Private Limited, branch hwnkha khe Udaipur. Udaipur je SBI Life Insurance branch tongo, a jagani bisingtwi twlangjaknai prai 202 ta. Puila hwnkhe dui, obo tongo puila Udaipur uko o job service ma khainai, Udaipur office ma khainai, kintu joto all Tripura ni no participate khlai mano ba joma rwi mano. Tei kaisa hwnkhe Sipahijola ni district ni under o, o service ma khainai. Hinkhe apply khainai hwnkhe to joto district ni rwi mano. Puila Udaipur ni je a post no nailaini chwng, aboni bumung wngkha development manager. Obo kha duita no post, graduate wngjak nangnai, jekunu BA, BSc, BCom, amo hai pass wngjak hwnkhe nwngo, tai 2 bosorni experience tongna nangnai bank ba insurance ni somonde. Boyos hwnkhe 26 ni theke 40 bosorni bisingo wngna nangnai. Beton tongo oro jagao 20,000 theke 40,000, tai logi CPF tai gratuity, medical benefit, incentive rok tongo. Hinkhe Sipahijola under o je khlainani abo wngkha khe o SBI insurance ni no, life insurance ni no, abo khe Life Metro Insurance Agent hinwi nai. Omo wngkha 200 jona, prai 200 jona omo Sipahijola district o service ma khainai, madhyamik pass nangnai, boyos wngkha khe 25 ni simi 60 jora twi khlai mano o jaga o. Hinkhe commission tai promotion ni sujuk twi obo wngkha hinkhe beton o jaga borok phunukya, beton tongmano, basic. Hwnkha khe tei kaisa 2 number o tongo Swiggy. Swiggy obo wngkha hinkhe kaisa chamung ni kaisa company hinwi mano, borok chamung nogo nogo delivery khaio. Hinkhe o je service center ba nwng job ma khainai abo hinkhe Agartala o delivery executive hinwi tongo, post ni bumung hwnkha hinkhe 150 jona twlangjaknai. O jaga khaina bagwi 8 pass, madhyamik pass hinkhe no wngo, 18 theke 45 bosor jora twi o job no apply khai mannai. Beton rwjaknai o jaga o 8,000 theke 12,000 jora rwjak. Sombhoboto 8 pass hwnkha hinkhe 8,000 wngnai, madhyamik pass hinkhe 12,000 wng mano, ba jekunu wngwi mano, total 352 ta ni tong. Hwnkhe friends song, o jaga apply khaina thangkha hinkhe NCS ba chini employment exchange card khaijak nangnai, tabuk je online khaimani obo. Khaijakya hwnkha hinkhe norok 2 tarik je apply khainani swkang, jesa khe phano nijini employment exchange center, chini district ba jekunu eko SDM office o thangwi norok khlainai mano, hai khe nijini mobile, hai khe computer bai no khlainai mano. Khlaina rwngya khe norok YouTube rogo search khlainai nai khlainai mano. Hwnkha hinkhe abo tongna nangnai jesa khe phano. Hinkhe norok jodi o job no apply khaina thang hinkhe norok o jaga o https dot dot rwjak oro, slash duita rwjak. Je o site o thangwi nai norok apply ma khainai online, oboni link ang rwnai, norok o jaga togwi khalaikha hwnkha hinkhe open wngglak, ang direct link ri rwnai, a link o norok thangdi, open wngnai. Hinkhe o jaga link khaina phuru norok NCS ni ID, je nini employment ID tei employment ni password rwna nangnai. Hinkhe mobile number jesa khe phano active choli tongo sob somoi no, omo hai kaisa rwna nangnai hinwi sao o jaga o. Tangwi hinmale borok o dino 3 tarik, nwng omo apply khainai 2 tarik ni bisingo, 3 tarik ni theke 6 tarik o nono borok call hai khe video call bai nono interview nanai borok. Borokni je Skype hwnwi tongo, interview najaknai Skype, abo video calling khaijaknai app, abo bai khainai borok, hai khe telephone bai khainai borok. Arpore o jaga borok apply khaina phuru nini kunu problem tong hwnkhe norok o jaga number rok call khai swngmano, 03812326582 o. Hwnkhe o jaga saka norok o job no service no khainani swkang jodi chajak kha hwnkha hinkhe kaham khe bini bepare swngwi nadi, beton rokni bepare swngwi thik khe nadi, thik khe khlai salainai akoinai job o joining rwdi, joining rwui painai kunu problem rok wngkha hwnkhe abo kunu mane NCS ni kunu daitto tong, dai tonglak hwnwi saka. Hwnkhe bahai khe khlainai o link o hamani pore norok website o, o link o hamani pore ang direct link ri rwnai video description o. Hamani pore bahai khe phainai naidi, o link o norok search khai hwnkhe omtwi khe phainai. Nini apply khaijaknai application form for participant in online job fair for Swiggy and SBI Life Insurance Corporative Company Limited to hwnwi saka o jaga o. Omtwi khe phainai fill up khaijaknai puila name hwnwi sajaknai, oro your answer hwnma jaga oro nini bumung swi rwdi. Arpore qualification, oro nini bumung swi, qualification bwswk swidi, madhyamik pass khe madhyamik pass, 8 pass khe 8 pass swidi. Arpore address, oro nini address swidi, puila village, post, PS, tei district, tei pin number rwdi. Abtwi khe address swidi o jaga full. Arpor district, nini district, bo district swi rwdi. Arpore mobile number o jaga rwdi. Oro hwnkhe NCS ID ba nini employment exchange card ID hwno. Nini NCS je on, NCS o je National Career Service o nwng registration khaimani a ID tongo. A ID number no rwdi. Arpore nini Aadhaar number rwdi. Arpore nini je NCS je login khaimani a password bo sano borok o jaga o, nini password bo ma rwnai. Hwnkhe o jaga o wngkha khe nwng bo company o apply khainai, abo choose ma khainai, nwng SBI Life Insurance Company Limited da na Swiggy da khainai, nwng select khaidi. Nwng o jaga select khaikha hwnkha hinkhe, o jaga o nwng SBI Life Insurance select khaikha hinkhe, o jaga o tola o duita je tongnai, development manager hai khe sini romdi, Life Mitro agent. O duita omo khe phainai. Hinkhe nwng bono khaina muchung khaidi. Arpore Swiggy o jori select khaikha hinkhe nwng oro not applying phano khai rwdi. O duita no nwng to apply khaiya bole. Amtwi khe rwdi. Hinkhe last o hinkhe jodi nini kunu experience, je kunu job ni experience tong hinkhe nwng swi rwdi. Nini jekunu samungo nwng bomo hai o experience tong, abo swi rwdi. Khlai rwui nai nwng oro submit khlai rwkha hinkhe no nini acknowledgement mannai ba borok aphuru nini obono naiwi nai norok nono 3 tarik theke 6 tarik ni bisingo call khainai, online call khaiwi nono interview nanai. Hwnkha hinkhe aswkno friends song, jodi norok omo hai job rok chajagwi tong hinkhe ba apply khaidi, chajakya khe bo ta khaidi, norokni thani obo, hwnkha hinkhe aswkno teisa jotono no haini hai hambai.